אונז האלט מיר די משנה דף סמך ז עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנען די sponsor פאר די חודש רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, המסית, איינער וואס רעדט צו א צווייטער צו דינען עבודה זרה, מען גייט אים פארשטיינערן, וועגן וועם רעדט דער פסוק? זה הדיוט, א single citizen וואס רעדט צו א צווייטע, נישט קיין נביא וואס רעדט צו א צווייטע מענטש, א פשוטע מענטש וואס רעדט צו א צווייטע איז חייב סקילה, א נשיא וואס רעדט צו צו עבודה זרה, excuse me, איז די מיתה בחנק נישט בסקילה, און אזוי אויך, והמסית את ההדיוט, נישט איינער וואס רעדט איבער א גאנצע שטאט, טאמער רעדסטו איבער די גאנצע שטאט, דעמאלסט איז די אנשי איראן און דאכעס א צווייטע עונש, וויאזוי מען גייט עס טון איז בשריפה. אמר, טאמער דער מייסטער זאגט, יש יראה, ס'דא עבודה זרה במקום פלוני דארט אין יהפוץ, כך אוכלת, אזוי עסט די עבודה זרה, כך שותה, אזוי טרינקט ער, כך מטיבה, ער קען גוטס טון, כך מריע, אזוי טוט ער שלעכטס פאר דער וואס דינט נישט, he talks him into it. Now וואס איז די חילוק צווישן א מסית און אנדערע חייבי מיתות? כל חייבי מיתות שבתורה אין מחמינים עליהם, we don't get involved in tricking them in מ'זאל זיי קענען באשולדיגן און be able to מ'זאל אויספירן די עונש. חוץ מזה, די מסית איז די איינציגסטע פלאץ ווי מ'האט זעהן אין די גמרא, מ'האט געטון פארשידענע זאכן to to catch אים different פון אלע אנדערע סארט מענטשן וואס מ'האט געהארגעט. אמר לשניים, טאמער האט די מסית געזאגט צו צוויי מענטשן, הן, אויב זיי געטרייט איבערצורעדן צו דינען עבודה זרה, איז הן עדיו, זיי אליינס גייען ווערן זיין עדים, טאמער ער גערעדט צו די צוויי צוזאמען. ומביאין אותו לבית דין, זיי גייען אים ברענגען צו בית דין, און וסוקלין אותו, מ'גייט אים פארשטיינערן. אמר לאחד האב יעצט נאר געזאגט פאר איינעם, אויב אזוי איז נישטא קיין עדים, וויאזוי קען מען אים מעניש זיין? הוא אומר, זאגט ער צו דעם מענטש וואס ער וויל אים יעצט ארייננארן ער זאל זיין חיוב מיתה, יש לי חברים רוצים בכך, we have different people that like what you're saying, אויב אזוי קום לאמיר רעדן צו אלע פון זיי. So אם היה ערום, אויב דער מסית איז א קלוגער מענטש, און ער זאגט ואינו יכול לדבר בפניהם, זאגט ער איך וויל נישט רעדן אין front פון זיי, איך וויל נישט האט מורא אז מען גייט אים ברענגען אין בית דין, ער שמעקט די היט זיין פייער, מחמינים לו עדים מאחורי הגדר, גייט מען באהאלטן עדים אונטער די gate, והוא אומר לו, דער מענטש וואס האט געטרייט איבערצורעדן גייט אים זאגן אמור מה שאמרת ביחיד, זאג מיך פארוואס וואס האסט פריער געזאגט, זאג עס מיר איבער נאכאמאל, קיינער הערט נישט צו, איך וויל עס איבערהערן נאכאמאל, אויב דו דארפסט נישט מורא האבן. והלא אומר לו, ער גייט עס אים איבערזאגן דארטן שטילערהייט, והוא אומר לו, און ער גייט זאגן צו די מסית, היאך נניח את אלוקינו, in other words give him a chance חרטה צו האבן, וויאזוי קען מען איבערלאזן די גרויסע באשעפער שבשמים, ונלך ונעבוד עצים ואבנים, אם חוזר בו, אויב ער האט טאקע accepted און ער האט חרטה געהאט, הרי זה מוטב, האט ער תשובה געטון, מען גייט אים נישט הרג'נען. ווען ער זאגט עס פאר צוויי מענטשן, וואס זאגן זיי נישט די זעלבע זאך? פרעגן היאך מיר און. מסתמא, קען זיין מען דארף אזוי טון, דארט לכאורה איז דא א חיוב התראה. Which basically means התראה מיינט טוה דאס נישט ווייל גייסט זיין חייב מיתה. איך הער, but but דארט, איך הער, but דארט איז דא די די חלק פון pushback דורך התראה. Zero התראה, זאגסט מסית האט נישט קיין התראה, okay, זאגסט ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט. פארוואס דארט נישט? Okay, איך האב נישט קיין תירוץ. כ'ווייס נישט. ואם אמר כך היא חובתינו, טאמער די מייסטער זאגט אזוי דארף מען טון, וכך יפה לנו אזוי זאל מען טון, I'll try to get you a תירוץ, אזוי מיך פרעגן רבי דוד שמואל, איז עומדים מאחורי הגדר מביאין אותו לבית דין וסוקלין אותו, they jump out פון אונטער די hiding place און מ'ברענגט אים אין בית דין אריין. Gotcha. הוא אומר לך אעבוד, ער זאגט איך גיי דינען, אלך ואעבוד, קום איך גיי גיין דינען, אדער נלך ונעבוד, לאמיר גיין צוזאמען, אזבח, איך גיי שעכטן, אלך ואזבח, איך גיי גיין שעכטן, נלך ונזבח, לאמיר אונז גיין און גיין שעכטן, אקטיר, איך גיי דעמפן פאר עבודה זרה, מאכן קטורת, אלך ואקטיר, נלך ונקטיר, אנסך, איך גיי גיסן, אלך ואנסך, אלך און נלך וננסך, אשתחווה, איך גיי זיך בוקן, אלך ואשתחווה, נלך ואשתחווה, די אלע זאכן איז מחייב, דאס איז סיי טאמער גערעדט בלשון יחיד, סיי טאמער גערעדט בלשון רבים, either way איז ער חייב אלץ א מסית. זאגט די הייליגע גמרא, המסית איז די עונש בסקילה, זה הדיוט. טעמא דהדיוט, די reason פארוואס ער איז חייב סקילה איז ווייל ער איז א יחיד א הדיוט, אבער הוא נביא, טאמער איז א אנגעזעהנער מענטש, איז בחנק איז די עונש בחנק, והמסית את ההדיוט דער וואס רעדט איבער די יחיד איז אויך חייב, טעמא דיחיד, די reason איז נאר ווייל ער האט איבערגערעדט איין מענטש איז ער חייב סקילה, הא רבים טאמער האט איבערגערעדט אסאך מענטשן בחנק גייט די עונש זיין בחנק. זאגט גמרא מתניתין מני, ווער איז די תנא פון אונזער משנה? רבי שמעון היא, לכאורה גייט עס אזוי ווי רבי שמעון, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, נביא שהדיח, א נביא וואס האט איבערגערעדט אנדערע מענטשן, איז בסקילה, די עונש בסקילה, אזוי האלט די תנא קמא, so ס'קען נישט שטימען מיט אונזער משנה, פארוואס? ווייל אונזער תנא, אונזער משנה האט געהאלטן אז א אז א נביא וואס האט צוגערעדט עטליכע אנדערע מענטשן איז בחנק נישט בסקילה, רבי שמעון אומר בחנק, so אויב אזוי perfect שטימט אזוי ווי רבי שמעון. מדיחי העיר הנידחת בסקילה, רבי שמעון אומר בחנק. אבער אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די end פון די משנה, excuse me, המדיח. וואס א מיתה איז בסקילה, זהו אומר נלך ונעבוד עבודת כוכבים. אמר רב יהודה אמר רב, מדיחי עיר הנידחת שנו אז די משנה רעדט זיך לגבי עיר הנידחת. so לכאורה, אתאן דרבנן, קומט אויס די משנה גייט אזוי ווי די רבנן, ווייל די חכמים האלטן אז א מדיחי עיר הנידחת איז בסקילה, רב שמעון האט געהאלטן ס'איז בחנק. so רישא רב שמעון וסיפא רבנן, how does that make sense? רבינא אמר כולה רבנן היא, די גאנצע זאך גייט אזוי ווי די רבנן, ולא זו אף זו קתני, די תנא גייט אויף א לא זו אף זו, נאר דאס נישט נאר דער וואס איז מסית א יחיד איז בסקילה, נאר אפילו א מסית א רבים איז אויכעט בסקילה, so ער הייבט אן מיט א יחיד און מען ענדיגט מיט א רבים. now, אנהייב פון די משנה האט מען געזאגט המסית זה הדיוט, ס'זעט אויס אז מען וויל ממעט זיין א נביא וואס האט מסית געווען אנדערע מענטשן פון סקילה. רב פפא אמר רב פפא געזאגט כי קתני מסית זה הדיוט מיינט להחמנה, מיינט רעדט ער וועגן די דין פון החמנה, אין other words די משנה וויל אונז זאגן אז אונז רעדן מיר וועגן דעם מסית אלס מ'קוקט אים אן ווי א הדיוט, א שוטה, basically וואס טייטש א הדיוט? א אידיאט, יא ס'איז די זעלבע ווארט, דאס מיינט ער צו זאגן מסית זה הדיוט מיינט נישט ממעט צו זיין א נביא, פשוט סך הכל ער איז א נארישע מענטש, ער איז א ביליגע מענטש, מ'גייט מיקל זיין, his life is not worth that much, אונז גיימער מיקל זיין אויף זיין לעבן און מ'גייט אים הרג'נען אנדערש ווי any אנדערע מענטש וואס מ'הרג'עט under other circumstances וואס מ'דארף ווארענען. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, איז שאר כל חייבי מיתות, אלע אנדערע חייבי מיתות שבתורה, אין מחמינן עליהן באהאלט מען זיך נישט אויף זיי, we don't trap them in. חוץ מזה, חוץ פון די מסית, כיצד עושין לו, וואס טוט מען פאר אים, מדליקין לו את הנר בבית הפנימי, מען צינדט אן לעכט דארטן אין די שטוב ס'זאל ווערן לעכטיג, פון אינעווייניג און מ'זאל נישט קענען ארויסקוקן, right די טבע איז ווען ס'דא די ווען די room איז זייער לעכטיג איז שווער ארויסצוקוקן outside אבער פון אינדרויסן קען מען זייער גרינג אריינקוקן, so מ'טוט וואס מ'קען אז ער זאל נישט באמערקן אז ס'איז דא עדים וואס באהאלטן זיך דארט אונטער די gate ער זאל נישט ווערן conscious דערוועגן ער זאל נישט ער זאל פילן comfortable צו רעדן. ומושיבין לו עדים בבית החיצון מ'שטעלט אוועק עדים דארט אין די next room כדי שיהיו הן רואין אותו ושומעין את קולו זיי זאלן אים קענען זען זיי זאלן אים קענען הערן והוא אינו רואה אותן ער קען זיי נישט זען. והלא אומר לו, דער ניסס גייט אים זאגן, אמור מה שאמרת לי ביחיד, זאג מיך איבער נאכאמאל וואס האסט מיר געזאגט פריער, זאג עס מיט מיר נאכאמאל, לאז נישט מורא האבן קיינער איז נישט דא. והוא אומר לו, און ער גייט צו זאגן, והלא אומר היאך נניח את אלקינו שבשמים ונעבוד עבודת כוכבים, אם חוזר בו, מוטב, ואם אומר כך היא חובתנו וכך יפה לנו, הוא עדים ששומעין, די עדים וואס הערן מבחוץ, מביאין אותו לבית דין, they grab אים ביי די פיאות, וסוקלין אותו, און מען גייט אים פארשטיינערן. now, און די. ArtScroll גמרות stop ט עס דא, אבער אין די אנדערע דפוסים אין די אלטע דרוקן ברענגען זיי צו דא וואס מען האט ארויסגענומען פון די צענזור א שטיקל, איך מיין מען ברענגט עס דארט אין די הגהות הציונים אויף די זייט, אויף די רעכטע זייט, ברענגט ער דארטן א פון פאר די צענזור ברענגט ער די המשך אזוי, וכן עשו, אזוי האט מען געטון in other words צו כאפן בחכמה לבן סאטעטע, ווער איז דאס? יאשקע פאנדראק, בלוד, מען האט אים אויפגעהאנגען ערב פסח, פרעגט די גמרא און מקשה, בן סאטעטע איז דאך, he was known as כבן פנדירא, א different name, ממילא הייסט ער פאנדראק, קומט פון פאנדירע, האט רב חסדא געזאגט אז זיין מאמע האט געוואוינט, דער וואס האט געוואוינט מיט די, די מאן האט געהייסן בן סאטעדע, האט געהייסן סאטעדע, so איז געווען בן סאטעדע, דער בועל וואס האט געוואוינט מיט אים יענע נאכט, מיט איר איז געווען פאנדירע, פארדעם איז ער געווען א ממזר, he was known as א ממזר, פארוואס? ווייל פאנדירע האט געוואוינט מיט סאטעדע'ס פרוי. פרעגט די גמרא לכאורה איר מאן איז was known as פפוס בן יהודה, נישט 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 סאטעדע, און פארדעם זאגט די זאגט די גמרא ביסט גערעכט, סאטעדע איז געווען די מאמע, פרעגט די גמרא די מאמע was known as מרים מגדלא נשייא, known as Maria, right? אויב אזוי נישט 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 סאטעדע, ענטפערט די גמרא דאס איז געווען איר נאמען מרים, אבער מען האט איר גערופן סאטעדע אזוי ווי א סוטה, סוטה סדום מבעלה, זי האט זיך אוועקגעדרייט פון איר מאן ממילא איז דאס איז די מעשה פון די famous יא. דאס איז ציונים. ציונים. אה, די הייליגע משנה ווייטער. המדיח, דער מדיח וואס די משנה דערמאנט צווישן די וואס זענען חייב סקילה, זה אומר נלך ונעבוד עבודת כוכבים, קום לאמיר גיין דינען עבודה זרה. so ס'איז איינער וואס רעדט צו א מד, דא רעדט מען וועגן איינער וואס רעדט איבער א שטאט צו דינען עבודה זרה. המכשף, מיינט הוא עושה מעשה ער טוט כישוף איז חייב גייט מען אויך פארשטיינערן, אבער ולא הוא אוחז הוא את העיניים, נישט איינער וואס fool ט מיט די אויגן, דווקא א מכשף דורך כישוף, א real מעשה כישוף, דאס איז א פראבלעם, אבער דער וואס ווייזט פאר אנדערע מענטשן כאילו ער מאכט tricks but really טוט ער עס נישט גייט ער נישט זיין חייב גארנישט, ווייל לויט די רמב ם, דער וואס איז א אוחז את העיניים האבן מיר שוין דערמאנט, ער טוט זאכן וואס זעט אויס תמיהות'דיג, וואונדערליך ווי א נס or whatever, דורך שנעלע quick hand, איז א עובר אויף א לא תעשה. אויבן האט מען געהאט א שיטה וואס האט געהאלטן אז דער וואס איז נארט אויס מיט שנעלע מיט פלינקע הענט איז known as מעונן, און ס'איז similar, דא רופט מען עס אן א מכשף, so פארשידענע וועגן די גמרא וואס ס'איז. האט מען שוין דערמאנט אז כדי ס'זאל זיין מותר פאר א איד צו טון די אלע סארט tricks, דארף ער ווייזן at least איין trick, אזוי שטייט אין די פוסקים ווי אזוי ער טוט עס, צו ווייזן אז ס'איז נישט קיין magic, ממילא קען זיין מ'קען מיקל זיין, but ס'איז נישט פשוט דאס וואס די מענטשן וואס די מענטשן טוען לכאורה, especially אז מ'טוט עס נישט, רבי משה פיינשטיין שרייבט אז א ערליכע איד זאל נישט זיין busy מיט אזעלכע סארט זאכן. אינטערעסאנט אזוי אזוי ברענגט ער. רבי עקיבא אומר משום רבי יהושע, ס'קען זיין שניים לוקטין קישואין, צוויי מענטשן קענען קלויבן דארטן melons דורך כישוף, אחד לוקט, איינער קלויבט פטור און ער גייט זיין פטור, ואחד לוקט, דער צווייטער גייט קלויבן חייב און ער גייט זיין חייב. וואס איז דער חילוק? העושה מעשה, דער וואס טוט עס דורך כישוף חייב, האוחז את העיניים, the one that fools the eye, גייט זיין פטור. אמר רב יהודה אמר רב, מה דכר עיר הנידחת שנו כאן, מ'רעדט נישט דא וועגן א יחיד, נאר מ'רעדט וועגן עיר הנידחת, אזוי ווי אונז האבן געלערנט פשט אין די משנה, איז חייב סקילה. המכשף זהו עושה מעשה. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, מכשפה לא תחיו, א כישוף מאכער זאל מען נישט לאזן לעבן. אבער, ס'איז א לשון נקבה. אבער זאגט די גמרא, אחד האיש ואחד האשה, ביידע זענען אסור און ביידע זענען חייב סקילה, אם כן מה תלמוד לומר מכשפה וואס איז א לשון נקבה? אינטערעסאנטע לשון, לאמיר מדייק זיין. מפני שרוב נשים מצויות בכשפים, רוב פרויען sound, אזוי sound עס דא, זענען busy מיט כישוף, ממילא פאר דעם האט מען אנגעכאפט א פרוי, אויף די לשון מכשפה, נישט קיין לשון פון א זכר. נאר די מאירי זאגט right away, נישט אז רוב פרויען זענען busy מיט כישוף, רוב מענטשן וואס זענען busy מיט כישוף זענען פרויען, so he switches it slightly slightly different, אז נישט וואס אהיים געקומען, יא, האט נישט געטארט. מיתתן במה, וויאזוי גייט מען זיי הרג'נען? רבי יוסי הגלילי אומר, נאמר כאן, שטייט דא אין די תורה, אין די פרשה די וואך, מכשפה לא תחיה, ונאמר להלן לגבי די שבעת העמים פון כנען, לא תחיה כל נשמה. מה להלן אזוי ווי ביי כנען מיינט עס בסייף מען גייט זיי הרג'נען מיט א שווערד, די פסוק זאגט דארטן ויכהו ישראל לפי חרב, אף כאן לגבי מכשפה איז אויכעט בסייף מיט א שווערד. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט נאמר כאן מכשפה לא תחיה, ונאמר להלן לגבי די איסור פון ארויפגיין אויף בארג סיני בשעת די שכינה נאך דארט געווען, אם בהמה אם איש לא יחיה, און מה להלן לגבי בארג סיני וויאזוי איז עס געווען בסקילה, די פסוק זאגט דארטן כי סקול יסקל או ירה יירה, אף כאן לגבי מכשפה מיינט עס אויך בסקילה. אמר לו רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט צו רבי עקיבא, אני דנתי לא תחיה מלא תחיה, exact wording, לא תחיה פון לא תחיה, ואתה דנת לא תחיה מלא יחיה, מיין לשון איז מער מדויק, מער exact. אמר לו רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געענטפערט, אני דנתי ישראל מישראל, איך האב טאקע א slightly different לשון אבער מען רעדט וועגן די זעלבע הייליגע אידן, א איד versus א איד, שריבה בהן הכתוב מיתות הרבה, די תורה האט מרבה געווען פיר סארט מיתות און ממילא איז עס מער parallel צו מיינס, מילא מ'וועט גיין וועט מען גיין צו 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 סקילה. ואתה דנת ישראל בעובד כוכבים, וואס הייסט צוויי די מכשף וואס צו די צו די גויים די כנעניים, ממילא שלא ריבה בהן הכתוב וואס ביי די גויים איז נאר דא אלא מיתה אחת איין סארט מיתה מיתת סייף, אלע גויים וואס מ'הרג'עט איז דורך מיתת סייף, ממילא איז מיינס מער מדויק. סמך ז' עמוד ב'. בן עזאי אומר, בן עזאי זאגט נאמר מכשפה לא תחיה, שטייט מכשפה לא תחיה, ונאמר כל שוכב עם בהמה מות יומת. סמוכו ענין לו, די תורה האט געשריבן די פרשה פון מכשפה לעבן די פרשה פון שוכב עם בהמה, so דא ענין דא מיינט די פרשה, מה שוכב עם בהמה איז בסקילה, די פסוק זאגט מים בם וואס מיינט בסקילה, אף מכשף איז אויכעט בסקילה. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט וכי מפני שסמכו ענין לו נוציא לזה בסקילה ווייל ס'שטייט איינס לעבן צווייטן זאל מען ארויסלערנען אז דער מכשף איז בסקילה וואס איז די הארבסטע פון אלע מיתות, די פאקט אז ס'איז דא א סמיכות איין פרשה לעבן די צווייטע איז נישט גענוג ארויסצולערנען די סארט מיתה. אלא נאר וואס דען, אוב וידעוני בכלל מכשפים היו, די אוב וידעוני זענען included אין כישוף, צווישן די כישוף מאכערס, מכשפה לא תחיה איז every version of כישוף. ולמה יצאו, וואס האט די תורה ארויסגעשריבן ביי זיי special, ואיש או אשה כי יהיה בהם אוב או ידעוני מות יומת, באבן ירגמו אותם דמיהם בם אז מ'גייט זיי פארשטיינערן, להקיש עליהם, צו זאגן אז אלע אנדערע כישוף מאכערס זענען אזוי ווי זיי, ולומר לך דיר צו זאגן מה אוב וידעוני בסקילה, אזוי ווי א אוב וידעוני איז בסקילה, אף מכשף בסקילה איז א מכשף אויכעט אין סקילה. פרעגט די גמרא רבי יהודה נמי לויט רבי יהודה אויך ליהוי אוב וידעוני שני כתובים הבאים כאחד, לכאורה ס'איז דאך צוויי כתובים וואס שרייבן די זעלבע סארט הלכה, וכל שני כתובים הבאים כאחד, איין מלמד וואלט נישט געקענט ארויסלערנען פון דארטן, אויב אזוי וויאזוי גייסטו וויסן אלע כישוף מאכערס זענען אויך בסקילה, אמר רבי זכריה, הא דאמרי, דא אויף דעם איז געזאגט געווארן קסבר רבי יהודה שני כתובים הבאים כאחד מלמדין ס'איז נישט קיין פראבלעם מ'קען נאך אלץ ארויסלערנען פון דא אויף אלע אנדערע פלעצער, רבי יהודה האלט אז מ'קען יא ארויסלערנען פון דא אויף אלע אנדערע פלעצער. אבער עס קען ר' דוד שמואל'ס טאטע ר' רפאל א גרויסער תלמיד חכם א מלמד שוין צענדליגע יארן אין סטאלין, א געוואלדיגע story teller, ווען ער דערציילט די מעשה literally קען מען מיטלעבן די מעשה, אבער עס איז איינע פון זיינע favorites, זאגט ער עס איז דא געווען א גרויסער צדיק דער אפאר הונדערט יאר צוריק ר' אדם בעל שם, יא פון די גרויסע famous צדיקים, איז אמאל אריינגעקומען צו א אידישער געשעפטסמאן און האט אים געזאגט אז נאך צען מינוט גייסטו שטארבן, זאגט ער אנטשולדיגט קענסט ארויסגיין, dismissed. פינף מינוט שפעטער זאגט קומט ער צוריק נאכאמאל, פינף מינוט, you got five minutes. זיי אזוי גוט, זעלבע טיר איז fine, קענסט ארויסגיין. צוויי מינוט קומט ער זאגט ער you have two minutes to live, דא איז ער שוין דערשראקן געווארן, זאגט ער וואס ווילסטו פון מיר, זאגט ער איך וויל גארנישט, איך וויל דיך plain העלפן, האט ער מסכים געווען, זאגט ער גרייט צו א גרויסע bucket אויף וואסער, א ריזיגע bucket פון וואסער, גיי אריין אינעווייניג, און ווען איך זאג דיך זאלסט דיך טובל'ען, זאלסט דיך טובל'ען, ערלעדיגט. א מינוט שפעטער זאגט ער okay, טובל דיך. ער גייט אראפ, ער קומט ארויס און מען זעט א פייל אויף די floor. Okay, זאגט ער, ס'איז obviously נישט געלונגען. לאמיר עס try ען נאכאמאל. ער try ט נאכאמאל, ער זאגט אים okay, טובל דיך, נאך א פייל אויף די floor. זאגט אים ר' אדם, די נעקסטע מאל דו גייסט עס טון, שטעק ארויס א פינגער, דיין pinky פון אינדרויסן, און we'll try it this time. א second שפעטער, טרעפט ער א פייל אין די פינגער, ס'איז אנגעקומען א פייל אין די פינגער אריין. דער ברוך השם עס איז געלונגען, קענסט ארויסגיין. פרעגט אים וואס גייט דא פאר? זאגט אים ר' אדם אז ס'דא א גלח וואס וואוינט נישט דא ווייט, א גרויסע כישוף מאכער, א רשע מרושע, for whatever reason he started picking on you, כ'האב געפילט אז ער וויל דיך הרג'נען, ממילא בין איך דיר דא געקומען העלפן. ערלעדיגט but since he got you, ער מיינט אז ער האט דיך שוין געהארגעט און ממילא you're fine, קענסט שוין, די סכנה איז אריבער. אפאר טעג שפעטער קומט אן דער גלח אין געשעפט אריין, און ער מיינט אים האלא, מ'האט אים צוריק געשיקט פון אויבן, ווייסטו, ווי ביסטו, דו וואלסט דאך געמיינט ביסט טויט. What are you talking about צו דעם? פארדריי מיר נישט די קאפ, there is obviously something here, וואס איז דא געווען? זאגט ער, ס'איז דא געווען א ערליכע איד, ער האט מיר געזאגט וואס צו טון, און אזוי בין איך געראטעוועט געווארן. זאגט דער גלח, זעט אויס איך האב competition דא, בעט אים ער זאל אהער קומען, איך וויל זיך מתווכח זיין מיט אים. האט ער אים אויפגעזוכט, האט אים געטראפן, און ער האט געזאגט no problem, איך בין גרייט פאר א וויכוח. האט באשטימט א צייט, א שטוב, און ר' אדם איז אנגעקומען, דער גלח איז דארט געווען. זאגט ער פארן גלח ווער וואס ער זאל אנהייבן, זאגט דער גלח איך וועל אנהייבן. האט ער געלאכעשט דארט און האט ארום געחושט, און עס איז ארויפגעקומען א beautiful בוים מיט הערליכע פירות. זאגט ר' אדם okay לאמיך דיר ווייזן וואס איך קען, אבער זיי אזוי גוט גיי אריין די נעקסטע שטוב. Okay, ער איז געגאנגען, ר' אדם גייט אהין און צוריק, קוקט אן די ביימער, קוקט אן די פירות, choose ט א certain עפל און ער זאגט פאר די איד, נעם אראפ די עפל. Okay, געזאגט האט ער געטון, נעמט אראפ די עפל און all of sudden זעט מען ווי ס'קומט ארויס בלוט. רבי אדם האט געהייסן צושניידן די עפל, עס איז ווייט ארויסגעקומען, פון צושניידן די עפל איז ארויסגעקומען בלוט. רופט ער צו די גלח קענסט ארויסקומען, אין קול ואין עונה. מאכט מען אויף די טיר, טרעפט מען אים דארטן צושניטן אויף שטיקלעך. האט רבי אדם מסביר געווען, אז אויב מען באשאפט פירות וכדומה, א כישוף מאכער ביים באלד זען די גמרא, קען נישט באשאפן קיין נייע נשמות, קיין נייע רוחות, ס'איז נישט מעגליך. נאר וואס דען, ער קען נעמען א נשמה פון א מענטש, א שין ד' פון ערגעץ, און עס אריינלייגן לעיני בשר, זאל עס אויסזען אזוי ווי פירות. דאך האב איך אויפגעזוכט די פירות וואס האט געהאט זיין נשמה און מ'האט אים צושניטן, אזוי האב איך אים געהארגעט. עס קען נישט זיין קיין בעסערע זמן פאר אזא מעשה ווי מס' שבת, כך יאבדו כל אויביך ה', and the stories get better, let's continue. אמר רבי יוחנן, למה נקרא שמן כשפים, פארוואס האבן זיי געהייסן כישוף? שמכחישין פמליא של מעלה, זיי מאכן שוואך, שווער אזוי צו זאגן אבער די גמרא זאגט אזוי, אזוי איז עס, ס'מאכט שוואך די כח של מעלה, וואס מיינט דאס? ק ש איז פון אותיות כחש, שוואך מאכן, פ מ איז פון פמליא, זיי הרג'נען א מענטש וואס די פמליא של מעלה האט נאכנישט decided אז ס'איז געקומען זיין צייט און דורך כישוף קען מען אים הרג'נען. זאגט די גמרא, שטייט אבער אין די תורה, אין עוד מלבדו. אמר רבי חנינא, אפילו די דבר כשפים, מען קען גארנישט טון אן די באשעפער זאל גוזר זיין, אין עוד מלבדו מיינט אז זיי קענען נישט גוזר זיין א מענטש זאל שטארבן שנעל, so וויאזוי קען זיין אז כישוף קען שוואך מאכן און הרג'נען? So ער דינגט זיך מיט די פריערדיגע שיטה פון רבי יוחנן. דערציילט די גמרא, ההיא איתתא איז געווען א פרוי, דהוה קא מהדרא למשקל עפרא, זי האט גע try ט צו כאפן ערד מתותי כרעיה דרבי חנינא, אונטער די פיס טריט פון רבי חנינא, אז רבי חנינא זאל נישט באמערקן, זי האט געוואלט מאכן כישוף אויף דעם און הרג'נען רבי חנינא. רבי חנינא האט באמערקט, אמר לה האט ער געזאגט, אי מסתייעת זיל עבידא, טאמער דו וועסט מצליח זיין צו טון כישוף אויף מיר, געזונטערהייט גיי, כ'האב נישט מורא. פארוואס? ווייל אין עוד מלבדו כתיב, און אויב דער אייבערשטער גייט אזוי וועלן, גייסטו מיר גארנישט קיין שלעכטס טון. און אויב די אייבערשטער גייט, אויב דו גייסט יא מצליח זיין איז obviously איז דאס די רצון השם, so ממילא I'm not afraid, go do what you have to do, I'm not afraid of you, קענסט טון וואס דו ווילסט, טאמער דו גייסט מצליח זיין איז דאס די רצון השם, טאמער נישט וועט די אייבערשטער מיך ראטעווען. פרעגט מיר איני, והאמר רבי יוחנן למה נקרא שמן מכשפים, וואס הייסט זיי מכשפים, שמכחישין פמליא של מעלה, עס זעט אויס אז מען קען יא הרג'נען פאר די צייט, זאגט די גמרא שאני רבי חנינא, רבי חנינא איז not in that category, פארוואס? דנפיש זכותיה, זיינע זכותים זענען זייער גרויס און ממילא מן השמים גייט מען אים זיכער ראטעווען, they gonna do whatever they can צו קענען ראטעווען. So די יד רמה איז מפרש די ענין מיט א משל. ער זאגט א קעניג האט געהייסן אז איינער פון זיינע מענטשן איז געווען גאר ערליך פאר אים, גאר געטריי פאר אים, ממילא מ'זאל אים טון גרויסע טובות. איין טאג האט דער קעניג געגעבן רשות פאר די תליין, די executioner, thank you, ער קען הרג'נען anybody וואס האט געזינדיגט אקעגן דער קעניג. ווייל אויב דער מענטש האט וואס ער האט ליב געהאט, that he gave this medal, האט קיינמאל נישט געזינדיגט פארן קעניג, האט ער נישט וואס מורא צו האבן פארן תליין. What's the problem? He never did anything wrong, there's no reason to think that the executioner is gonna pick on him. טאמער האט ער יא געזינדיגט, דעמאלס האט ער רשות. דער תלין קען אים הרג'נען אפילו ער איז א הויעכע level officer, אבער אויב ער האט געטון א עוולה פארן קעניג גייט קען דער מענטש אים הרג'נען. די זעלבע זאך לגבי כישוף, דער אייבערשטער האט באשאפן די כח פון כישוף און געגעבן די כח צו מזיק זיין צו יעדע איינער וואס איז נישט קיין צדיק גמור, אפילו אויב עס איז נישט געקומען די צייט. אבער לגבי צדיקים גמורים איז אין עוד מלבדו, דער אייבערשטער גייט אכטונג געבן און היטן אויף א שטארקע אופן, ממילא האט גארנישט געשען. די נפש חיים, די פון רבי חיים וואלאזשינער, ברענגט אביסל אויף א צווייטע אופן, אז ער האט זיך נישט פארלאזט אויף זיין אייגענע זכות, נאר אויף די כסדר'דיגע אמונה פון אין עוד מלבדו, האט ער זיך connected מיט די קדושה פון אויבן אז מ'זאל אים נישט קענען קיין שלעכטס טון. דער בריסקער רב, ווען ער איז אנטלאפן פון די נאציס האט ער אנגעזאגט זיינע קינדער, ווען מען לויפט א גאנצע צייט זאל מען געדענקען געדענקען אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, און ס'וועט גארנישט געשען. אינמיטן האבן זיי געזען א נאצי גייט אדורך האט ער געזאגט לאמיר נאכאמאל אינזין האבן נאכאמאל אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו און די נאצי just walked by did not realize ער האט נישט באמערקט וואס גייט פאר. ר' דניאל פריש פון די גרויסע מקובלים אין ירושלים האט געהאט פאליאו, דאס האט מען אמאל געזען ער האט געהינקט אויף א שטארקע אופן, so האט געהערט אז ס'איז דא א מומחה אין די פיליפינס וואס מ'גייט אריין דארטן כחולה און מ'קומט ארויס ווי א געזונטע מענטש, so האט געוואלט וויסן what's the method that this guy uses אפשר קען עס אים ראטעווען. איז ער געגאנגען פרעגן פון זיין רבי דער תולדות אהרן רבי, דער פריערדיגער תולדות אהרן רבי, טאמער מען מעג פארן. האט ער געזאגט יא דו קענסט פארן, אבער געדענק א גאנצע צייט זאלסטו טראכטן אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו. ערלעדיגט, ער זיצט אין די waiting room, באקומט א appointment, און ער זעט ווי מענטשן קומען אריין חולים און מען גייט ארויס געזונטערהייט. ס'איז אנגעקומען זיין chance, איז ער אריינגעגאנגען און ער האט אנגעהויבן טראכטן אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, און all of a sudden זעט ער דער דאקטער הייבט אן שוויצן און קראצן, ס'גייט אים נישט, ס'גייט אים נישט. ווערט פארקנייטשט די שטערן, ווישט אפ די שטערן, איך האב נישט קיין כח, איך בין זייער שוואך, איך גיי עפעס גיין עסן, איך גיי עסן lunch, I'll get back to you a little bit later. קומט צוריק אפאר מינוט שפעטער, און ווייטער, ס'איז נישט געגאנגען. זאגט ער אים, וואס טראכסטו וועגן? זאגט ער, אין עוד מלבדו. זאגט ער, אויב אזוי קען איך דיר נישט העלפן. obviously ס'איז געווען כישוף, און די אין עוד מלבדו האט צוריקגעהאלטן די כישוף, ממילא האט ער נישט גע couldn't get into it, ס'האט נישט געקענט כאפן, און ער איז געבליבן נעבעך מיט פאליאו ביז עד סוף ימיו, ס'איז ידוע, ער געענדיגט ער איז אינמיטן די נאכט געזעצן און געלערנט, און געבעטן פאר א כוס וואסער, שהכל and that was it, געווען גאר א חשוב'ע איד. anyway, אמר רבי אייבו בר נגרא אמר רבי חייא בר אבא, ווען די תורה זאגט לגבי מכשפים פון מצרים, זיי האבן געטון כישוף בלתיים אן א היי פאר די למד, פאר די טית, דעמאלס זאלסטו וויסן אלו מעשה שדים. ווען די תורה זאגט בלהתים מיט א היי נאך די למד פאר די טית, אלו מעשה כשפים דאס איז כישוף. וכן הוא אומר אזוי אויך שטייט אין פסוק וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים ואת להט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים, it refers to ס'האט זיך געדרייט אליינס כאילו ס'וואלט געווען פון כישוף, איז עס נישט געווען דורך כישוף נאר ס'איז געווען א מעשה שדים, פאר דעם שטייט להט מיט א היי וואס דאס איז מרמז אויף מעשה שדים. אמר אביי, דקפיד אמנה, טאמער א כישוף מאכער איז busy מיט א certain סארט כלי, זאלסטו וויסן שד אז זיין כח קומט דורך שדים. דלא קפיד אמנה, ער דארף נישט א certain cup אזא בעכער, דעמאלס זאלסטו וויסן כשפים ס'איז רעגולער כישוף ער דארף נישט קיין help, אבער either way איז מחייב סקילה, נישט קיין חילוק. נאר דו זאלסט וואס וויסן וואסערע method ער נוצט, טאמער נוצט כישוף אדער שדים זאלסטו וויסן דאס איז א סימן. אמר אביי, הלכות כשפים, די הלכות פון כישוף איז כהלכות שבת, יש מהן בסקילה, ס'דא טייל וואס די עונש איז בסקילה, ויש מהן וואס איז פטור בסקילה אבל אסור ס'איז א לאו, ויש מהן מותר לכתחילה, און אביי איז מסביר, העושה מעשה דער וואס טוט עס נאך כישוף איז בסקילה, האוחז את העיניים ער פולט די אויגן איז פטור מסקילה אבל אסור מ'טאר עס נישט טון again ס'ווייזט די הארבקייט פון די פון די מענטשן וואס טוען די זאכן, מותר לכתחילה כדרב חנינא ורב אושעיא, כל מעלה שבתא יעדע ערב שבת הוו עסקי בהלכות יצירה האבן זיי עוסק געווען אין ספר יצירה, און מיברא להו עגלא תלתא זיי האבן באשאפן פון די בעסטע סארט פלייש אזא קעלבל וואס איז דורך שמות האבן זיי באשאפן די בעסטע קעלבל, ואכלי ליה דאס האבן זיי געגעסן לכבוד שבת, so since it was לכבוד שבת מיט שמות איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נישט געווען קיין כישוף ס'איז געווען על ידי די פארקערטע דורך טהרה. אמר רב אשי, חזינא ליה לאבוה דקרנא, איך האב געזען די טאטע פון קרנא דנפיץ, ער איז געווען א כישוף מאכער און ער האט באשאפן דורך פון זיין נאז, ושדי כריכי דשיראי מנחיריה, עס איז ארויסגעקומען בגדים פון זייד ארויסגעקומען פון זיין נאז. okay, interesting method. Now, hence the first זיידענע handkerchief. Okay, very good. יאסי איז אין די כלים. Okay, anybody has a cold, יאסי שטעלט צו זיידענע handkerchiefs. שטייט לגבי די מכה פון כינים. די חרטומים האבן גע try ט צו copy ען משה'ס, זיי האבן נישט מצליח געווען. שטייט אין פסוק ויאמרו החרטומים אל פרעה אצבע אלקים היא, ס'איז א פינגער פון די אייבערשטער אונז קען מען דאס נישט נאכמאכן. אמר רבי אלעזר מכאן שאין השד יכול לבראות בריאה פחות מכשעורה, שדים קענען נישט copy ען קלענער פון א שעורה, ממילא פאר דעם האבן זיי נישט געקענט מאכן קיין כינים. רב פפא אמר, רב פפא זאגט האלקים, ס'איז א לשון שבועה, אפילו כגמלא נמי לא מצי ברא, אפילו אזוי גרויס ווי א camel, דו זאגסט נאר אזוי גרויס ווי א שעורה, אפילו א camel קענען זיי נישט באשאפן, נאר וואס דען, ווען דער שד דארף האבן פארשידענע בריאות, קענען זיי צוזאמנעמען א הפקר פון אלע עקן וועלט, so די חרטומים האבן נישט דאס נישט געקענט טון, ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין שדים. פארוואס? ווייל האי מיכנף ליה, די גרעסערע זאכן קען די שדים צוזאמנעמען, והאי לא מיכנף ליה, די קליינע זאכן קען די שדים נישט צוזאמנעמען, so נישט אלץ כישוף, די שד קען מקבל זיין גרויסע בריאות, אבער קליינע פיצי זאכן איז זייער שווער צו ברענגען פון די עבר לים פון גאר א ווייטע פלאץ. so אזוי מ'האט פריער געשמועסט, די שד, די מכשף באשאפט גארנישט, סך הכל וואס ער קען טון איז ברענגען פון אנדערע פלעצער א זאך וואס איז שוין באשאפן געווארן קען ער אהער ברענגען. אמר ליה רב לרבי חייא, האט רב געזאגט צו רבי חייא, לדידי חזי לי ההוא טייעא, איך האב געזען עפעס א אראבער, אראבישער סוחר, דשקליה לספסירא וגיידיה לגמלא, ער האט גענומען א שווערד, ער האט צעשניטן זיין קעמלען פאר שטיקלעך, וטרף ליה בטבלא, ער האט געקלאפט מיט א גלעקל, וקם, דער camel האט זיך אויפגעשטעלט. אמר ליה, האט רבי חייא געזאגט צו רב, לבתר הכי, נאכדעם וואס דער camel האט זיך אויפגעשטעלט, דם איפרתא מי הוה, איז דאך געווען בלוט אין די פערש, די internal organs פון די camel האסטו געזען, דעמאלסט זאלסטו וויסן אז באמת נישט צעשניטן, טאמער האסטו נישט געזען קיין בלוט, זאלסטו וויסן אז האט נישט אמת'דיג צעשניטן די camel, אלא ההיא אחיזת עיניים הוה, ס'איז עפעס א וועג פון כישוף וואס מען fool ט די אויגן, אפילו היינטיגע צייטן, איינע פון די famous tricks איז, מען נעמט א מענטש אויף א טיש און מען צעטיילט עס מיט א electric saw צו צוויי שטיקלעך און שפעטער דער מענטש walk ט ארויס. און מען קוקט נאך ווי אזוי מען טוט עס, ס'איז דא צוויי מענטשן וואס ליגן צוויי separate זאכן, ביידע זענען folded, שטארק איינגעבויגן, ס'זאל אויסזען כאילו זיי ליגן flat, אבער די rest פון די body איז folded under, מען ברענגט זיי צוזאמען אויף א טיש וואס איז connected, די מאשין שניידט עס נאך, ס'שניידט אויך אויף לופט אדער א שטיקל האלץ whatever איז over there מיט פאלשע בלוט, און נאכדעם קומען זיי ביידע ארויס אין באקס, איינער ליגט איבערגעדרייט, ס'איז זאכן וואס מ'קען מברר זיין, אבער אחיזת העיניים, בעסער נישט צו שמירת עיניים, יא, זעירא איקלע לאלכסנדריא של מצרים, זעירא איז אנגעקומען צו אלכסנדר פון מצרים, ער ווייסט אז אלכסנדר מצרים איז געווען די headquarters פון כישוף, זבין חמרא האט ער געקויפט א אייזל, ער האט נישט געוואוסט אז די אייזל איז באשאפן געווארן דורך כישוף, כי מטא לאשקויי מיא, ער האט עס געברענגט צו די טייך צו געבן צו וואסער, פשש, איז איט melted, וקם גמלא דאתכניסא, ס'איז געווארן א ברעט פון האלץ. so ווען מ'האט א שאלה וועגן כישוף די בעסטע זאך איז, זאגט רש"י ברענג עס צו וואסער, טובל עס אין וואסער אז טאמער ס'איז כישוף וועט עס צוגיין. so איז רבי זעירא צוריק געגאנגען און געזאגט האלא give me a refund. אמרו ליה האבן זיי געזאגט אי לאו זעירא את ווען נישט וואס דו ביסט דער גרויסער זעירא, דעמאלטס לא הוה מהדרינן לך וואלט איך דיר לא הוה מהדרינן לך וואלט אונז דיר גארנישט צוריק געגעבן, ווייל מי איכא דזבין מידי הכי ולא בדיק ליה אמאי ביסטו אין די headquarters פון כישוף, יעדער איינער ווייסט מען קויפט גארנישט פאר מען touch ט עס צו וואסער, משקה און ממילא די די ס'אזא כישוף פלאץ האסט עס געדארפט טון און טאמער נישט it's at your own peril, ס'איז דיין אייגענע אחריות, you're too bad, אבער ביסט זעירא ממילא אלס כבוד התורה האט מען דיך עס צוריק געגעבן. דערציילט די גמרא, ינאי איקלע לההיא אושפיזא, ינאי איז אנגעקומען צו דער גאסט הויז, אמר להו האט ער געבעטן צו די owner פון די האטעל, אשקיון מיא געב מיך אביסל וואסער, קריבי שתיתא האט זי געברענגט, האט מען אים געברענגט דארטן אזא וואסער געמישט מיט מיט אביסעלע מעהל, חזא דקא מרחשן שפוותיה האט זי געזען ווי די פרוי וואס די waiter מערמלט דארטן אונטער ווערטער האט ער פארשטאנען זי איז א כישוף מאכער, שדא פורתא מיניה האט ער עס געוואלט טעסטן האט ער אויסגעגאסן אביסל אויף די ערד, הוה עקרבי, איז עס געווארן צו scorpions, אמר להו האט ער האט ינאי געזאגט צו די פרוי, אנא שתאי מדידכי, איך האב געטרינקען פון דיין וואסער, טו מיר א טובה, יעצט טרינק דו פון אתון נמי שתי מדידי, יעצט קענסטו טרינקען פון מיין וואסער, איך האב געטרינקען פון דיינס, it's only first, you served me so nicely, I want to serve you as well. אשקייה האט זי אויך געטרינקען, הוה חמרא איז זי געווארן א אייזל. רכבה האט האט רבי ינאי געפארן מיט איר אין מארק, סלק לשוקא געגאנגען אין מארק אריין. אתא חברתא פשרה לה, איז געקומען די חבר'טע א צווייטע כישוף מאכער און זי צוריקגעברענגט צו די original status פון א נארמאלע מענטש. חזייה דרכיב וקאי אאיתתא בשוקא, ער האט זיך געטראפן ווי ער רייט אויף א פרוי אין גאס, it was pretty embarrassing. שטייט אין פסוק אין מצרים, ותעל הצפרדע, די צפרדע, ותכס את ארץ מצרים. אמר רבי אלעזר, צפרדע אחת היתה, ס'איז קודם געווען איין גרויסע frog, והשריצה, ס'האט ארויסגעשפריצט א bunch פון frogs ומלאה כל ארץ מצרים, דער frog האט אויסגעשפיגן אזויפיל, און ממילא איז מצרים געווארן פול. אבער כתנאי זאלסטו וויסן ס'איז א מחלוקת פון תנאים. רבי עקיבא אומר צפרדע אחת היתה ומלאה כל ארץ מצרים, עס איז געווען איין גרויסע פראש וואס האט ארויסגעגעבן די אלע אנדערע, עס האט אנגעפילט גאנץ לאנד מצרים, אמר לו רבי אלעזר בן עזריה, עקיבא טו מיר א טובה, מה לך אצל אגדה, וואס האסטו מיט מיט good storytelling, כלה מדברותיך, stop דיין רעד ולך אצל נגעים ואהלות where your profession is, stick to what you know best. צפרדע אחת היתה, ס'איז טאקע געווען איינס, שרקו להם, זיי האבן געהערט אלע צפרדעי'ס פון די גאנצע וועלט האבן געהערט ווי זי רופט, והן באו זענען אליינס געקומען. so די מהרש"א איז מסביר, רבי אלעזר בן עזריה האט געדילט דא מיט רבי עקיבא און ער האט זיך געטענה'ט אז אויב די ערשטע צפרדע איז געקומען און ס'האט ארויסגעשפיגן די אלע אנדערע צפרדעי'ס האבן באדעקט גאנץ מצרים, פארוואס האבן נישט די חרטומים דעמאלס געזאגט אז דאס איז די יד השם? צו באשאפן נייע בריאות קענען זיי אויך נישט און אפילו דורך שדים, אזוי האט מען פריער געשמועסט, right? זיי קענען דאך נישט באשאפן קיין נייע זאכן, so that alone should have been אז זיי האבן געדארפט מודה זיין אז ס'איז יד השם. פאר דעם זאגט רבי אלעזר בן עזריה, ניין, די צפרדע האט דארטן געשריגן און געמאכט קולות, די חבר'טעס זענען געקומען פון די גאנצע וועלט, דאס קענען זיי טון, האבן זיי געפילט דאס איז נישט קיין יד השם, דאס איז כישוף, דאס קען מען אונז אויך טון, ממילא they weren't impressed. On that note, have a wonderful evening, א גוטע וואך, and thank you for listening. גוטע וואך.